El Gobierno regional ha pagado en lo que va de año más de 6 millones de euros a explotaciones ganaderas en ayudas para bienestar animal. Además, 362 jóvenes se han incorporado a la actividad ganadera, contando con ayudas de la Junta por más de 17 millones de euros dentro de las convocatorias de 2023 y 2024. De ello ha dado cuenta la directora general de Ordenación Agropecuaria, Lidia Benítez. Las ayudas al bienestar animal en ovino y caprino en régimen extensivo y semiextensivo buscan compensar a los ganaderos por sus esfuerzos voluntarios para mejorar el bienestar de sus animales. A día de hoy, el Gobierno regional, a través de la Consejería, ha abonado ya más de 6 millones de euros en las ayudas de bienestar animal, que han llegado a un total de 2.132 expedientes de ganaderos de toda la región. Estas ayudas van dirigidas tanto a los productores de ovino y caprino y pertenecen al PDR. La directora general ha visitado una explotación de ovino de carne dirigida por una ganadera. Allí ha destacado que estas ayudas públicas no solo mejoran la calidad de vida de los animales, sino que aumentan la calidad de los productos beneficiando a los consumidores. El gobierno que preside Emiliano García Paje cuenta con otras medidas para apoyar al sector ganadero, como las destinadas a la incorporación de jóvenes a la actividad. La Consejería cuenta también con otras medidas para apoyar a un sector tan relevante como es el sector ganadero, que son las incorporaciones a jóvenes. Lo que se refiere a la actividad ganadera han sido un total de 362 jóvenes chicos y chicas ganaderos y ganaderas que se han incorporado a la actividad en las últimas convocatorias 2023 y 2024, concretamente con una ayuda de más de 17 millones de euros. Estos 362 jóvenes forman parte de un grupo mayor de 1.552 que gracias a estas ayudas en los 2 últimos años han podido iniciar su actividad, crear su empresa agraria e incorporarse al campo. Un tercio del total de nuevos jóvenes agricultores y ganaderos son mujeres.